Mwadzuka bwanji Malawi? Ine ndi Sam Mavita. Lero pa 18 January mchaka cha 2024 talandira uthenga wachisoni kuti Katerere Ching'oma, mmodzi mwa oyimba achinyamata ku Malawi, watisiya. Iyeyo wamwalira ku Kamuzu Central Hospital ndi matenda amene akubanja afotokoze bwinobwino. Kwa panopa tilibe information iliyonse kuti amadwala chani. Ndi zinthu zokhuza kwambiri popeza kuti chaka cha 2023 takhala tikulira the same problem, kumwalira kwa achinyamata. Mchaka chinonso cha 2024 tikuyambanso ndi kuliranso nkhani ya kumwalira kwa wachinyamata. Iyeyo anatchuka ndi nyimbo ngati Asowe komanso ndi nyimbo zina zambiri zolangiza, zophunzitsa komanso nyimbo zokumbutsa anthu kuti asataye chikhalidwe. Iyeyo ankachokera ku Nsanje ndipo anali munthu odziwika bwino kwambiri ku Malawi komanso ku Zimbabwe. Nyimbo zake zinkakondedwanso kwambiri ku Zimbabwe chifukwa zinali muchamba chimene aku Zimbabwe so amagwiritsa ntchito. Iyeyo wamwalira ali wachinyamata. Anazasowa pakati apo kwa nthawi ndithu, kwa zaka zingapo asanatulutse nyimbo ina iliyonse. Mavidiyo amene ankaoneka mu nthawi imene ankatuluka ankaonesa kuti umoyo wake sunali bwinobwino kwenikweni, kufikira mu nthawi imene amibawa anamuyitana ku studio ndi kukayimba ndi kukachita perform. Koma mungokhala pomwepo chifukwa tikhala tili ndi video ina imene tifotokoze bwinobwino satane satane wa nkhani yonse komanso nkhani iliyonse mu order yake yabwinobwino. Tiyamba kuti tiyambe, tiyamba tafufuza kaye moyo wa Katerere Ching'oma kuchokera ali mwana, anayamba bwanji za music, kufikira tsiku lake limene iyeyo anamwalira. Dzina langa ndine Sam Mavita and ndimapanga ma videos pa YouTube. Ndangokhala chabe kuti lero ndakhuzika fa voice yanga ikumveka chonchi fa Katerere Ching'oma anali munthu amene ndakula ndikumumvera ndipo ndinkankonda kwambiri nyimbo zake, koma chifuniro cha Mulungu sitingachisinthe pena paliponse. Mutachita subscribe kuti video imene isakuphonyeni ikazatuluka. Until nthawi imeneyoyo, bye for now.